Noted Khasi singer Anthony Kongwang had recently tendered his resignation as member of the National People's Party and has associated himself with the state's regional party, the UDP, or the United Democratic Party. Speaking to media persons, Anthony Kongwang informed that his decision to join the UDP was in disagreement to the working policy of the NPP MLA of Penursla and also Deputy Chief Minister Preston Tensong. When asked about his expectations as a candidate of the UDP from Penursla to the 2023 Legislative Assembly elections, Kongwang said that while he had joined the party out of his own free will, yet his victory will depend on the mandate of his constituents. Hadirin mga resign naga parti NPP kibabun ki pajba nongkersan jonga ki lapun nga ngalai kendu perlok projor ki ila ajeng mot jonga baladanga rong sekanu ga parti political parti ngadi bandung seka UDP ti taga baburom ya kasur jongi pajba tamarba mau kembaong gak tien kasur jeng pejbak kada kasur jeng belai tinggal lajit kadian malah perkat pusuan ngamjel leo ngalajit ya ka parti UDP ban ngalarung mentah ka parti UDP kaya dapat penuh itu ban ni lah NPP atau terus ketat di nompersan barat pak nomor tersebut kaya ngalakeren mensyaru biar ni ba kadawi kala pelong yang abangan mino na ka parti NPP kamdai bangami na ngami na ka ba ajing kesan yai MLA kali nang marang memihab ya ka polisi terkam jong i amdan ni ya habide ke parti mah sulong bangamihab ka polisi terkam jong MLA ni osno ni bala bana ba nakal yang ka Penursla circle ka pak ekerten jong ti sa distrik manlong mu ketol aduh kat no isno wakila dan ya tak bor banyak pun ya ba tertun belajar sausin nanti lagi ka Penursla ngasane au boleh ngasane ai pajba itu bahaya nga lai khun ru MDC msa pajba ki thu bahaya nga ki yang nga te ka song ki pajba la dagi bit ibyang yang nga bangan na long nong mikmat so kiti ka kinsai karai ka song ki daga basai kedar ba kata ka khubor ni ba pakla kamdan nei ai kata ngami daga jingkhoi mesim nga apply tiket daga jingkhoi mesim bangadon gajing temu basisya ban yakun na parti UDP mendai bapak manono kirat bat kilum riwar kori kasih kori maiet kiblai kori jonga napa ngan pa perthai kulai sibur